baterinya komplit. Langsung on tuh. Ijo Nusantara mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa buat teman-teman yang menjalankannya. Jaga kesehatan, jaga stamina biar puasanya berjalan dengan lancar. Sehat dan sukses selalu juga buat kita semua. Sekarang kita berada di daerah Jakarta Barat lagi. Kita mau pantau di tempatnya Mas Sigit. Assalamualaikum Mas Bro. Waalaikumsalam Pak. Ya, gimana nih stok yang di rumah nih? Ya stoknya biasa Pak, burung-burung gacoran. Oke. Pokoknya tinggal nikmatin. Tinggal nikmati, tinggal burung ngantung. Gede Pak. Oh spesial burung gede. Burung-burung gede lagi datang banyak nih Pak. Oke siap. Carowo mapan-mapan nih Pak. Carawa gacoran, mapan. Pokoknya. Oke sebentar kita spill. Wambi, Ya. beranjangan Javanica. Oh beranjangan Javanica juga ada di. Beo ngomong nih Pak. Oke. Pokoknya udah jangan lupa subscribe dan terus kau minta Pak. Iya. Info kirim-kirim Mas. Di luar Jawa bisa, Ya. luar pulau bisa. Ya. Sistem COD buat se-Jabodetabek Pak. Daerah Jabodetabek bisa COD. COD Pak. Oke siap. Kalau tukar tambah gimana? Yang penting saya cocok, Ah, membelinya cocok juga. yang penting sama-sama cocok. Iya Pak. Burung langsung dibawa atau gimana? Kalau bisa ya, kalau nggak repot di videoin dulu Pak detailnya, Ah. video baru. Ya. Jadi kan saya sama ntar videoin juga. Ya. Enak kalau langsung bawa kan takutnya ntar nggak sesuai harganya, Ya. ntar ngecewain juga Pak. Iya betul. Oke siap. Kita lanjut pantau aja Mas. Salot apa nih Mas? Biasa Pak, Carowo Pak. Oh Carawa, salot. Carowo. Meluncur ke Bogor. Oh meluncur ke Bogor. Iya. Oh, Udah mata merah Pak. burung udah dewasa. Udah dewasa, Dewasa. gacoran Pak. Oh gacoran. Oh itu. Kondisi mulus. Bodinya juga gede tuh. Gede. Ya. Matanya udah merah juga Pak. Ya. Salot meluncur ke Bogor. Ke Bogor. Ini Masnya yang Ke beli. Tanjur Alang ya. Iya, benar. Oke. Carawa gacoran. Udah enak ya suaranya tuh. Gacor semua Pak. Gacor semua. Iya. Tuh ada. Oh, itu yang samping juga gacor tuh. Aduh. Aduh gacor juga tuh. Dan ini ada blorok ya. Rawa gacoran. Gacoran semua. Gacoran semua nih Pak. Burung jinak ya Mas ya? Udah mapan semua Pak. Oh gacoran mapan. Gacoran mapan semua Pak. Ya. Yang udah nyetel malah itu tuh Pak. Yang mana? Sama yang kandang hitam tuh Pak. Oh yang dua ini. Heeh. Yang satu blorok. Yang satu blorok kandang coklat Pak. Ya. Nyetel tuh Pak. Udah nyetel. Blorok Nyetel enak tuh Pak. sama yang kandang hitam. Udah nyetel itu aja. Satu bunyi, yang lain ikutan bunyi. Cuma kalau yang dua ini udah nyetel enak Pak. Ah. Itu yang nyetel sih 2 pasang Pak. Oh yang nyetel udah pasang. 2 pasang tuh udah nyetel. Ah,
Ini udah detail. Ya. Ini sih yang gacor tuh, gacor sendiri. gacor sendiri. Iya. Berarti ini pasangannya. Ini jantan betina. Ya bisa jadi Pak, karena dia Udah nyetel. nyetel sih Pak. Iya. Enak. Yang blorok ini berapa, Det? Kalau yang setelan ini Pak, ini harganya 15-an Pak. Oh, 15. 15 juta satu setelnya Pak. Satu sel. 2 ekor. Ya. Itu sama satu setel 2 ekor ya. Oh, yang itu Ini 15 juta. sama 15 juta. Kalau yang gacoran sendiri ini harga 6,5 Pak. Yang ini 6,5. 6,5. Ya. Rawa gacoran. Gacoran ini gacoran juga Pak. Ya. Gacor tuh gacor juga. Ya. 6,5 juga. Harganya cukup 6.500.000. Jadi kalau yang udah nyetel sih biasanya enak Pak ya. Iya. Lagunya dia bisa ngisi. Iya, betul. Tuh. Dia bunyi langsung nyautin, bunyi nyautin. Karena mungkin udah biasa ketempel kali Pak. Iya. Ini bagusnya kalau ambil dua-duanya ya. Soalnya do nyetel ya tuh. Oh. Kalau sepasang lebih enak Pak. Iya. Pasang nyetel gini. Tuh. Yang sana juga gacor tuh. Ini kalau ambil per ekor? Per ekor ya 7,5 Pak. 7,5. Tuh ada blorok. Bebas pilih. Bonus tuh Pak. Yang satu bonus blorok. Blorok tuh. Ya. Apa-apa saya samain juga. Ya. Kondisi burung mulus. Biar sama-sama senang. Ini yang dua lagi, yang donyetel. Bodinya gede-gede tuh. Gede Pak. Ya. Matanya udah merah semua nih Pak ya. Udah merah. Udah mapan semua nih. Ya. Ini harganya sama ya tadi ya? Sama Pak. Ini yang 15. 15 juta. Satu setel. Satu setel. Ini setelan enak Pak. Ya. Pokoknya kalau yang nyetel gini, Enak. kalau buat bunyi-bunyian tuh saut-sautan enak Iya. Pak. Lagunya udah enak. Jadi Saling melengkapi dia. kalau enak sih lebih enak satu setel ya Pak. Iya betul. Kalau ini sih menurut saya sepasang nih Pak, betinanya yang itu tuh. Oh, yang ini betina. Nah, Ini baru. ngelepur-ngelepur mulu nih Pak. Oh, ngeleper. Nah, kalau yang ini Yang ini jantannya. jantannya nih Pak. Ya. Udah Biasanya kalau betina dia ngeleper ya. ngelepernya kelihatan apa? Ya. Ya walaupun jantan ngeleper juga cuma dari kepalanya, dari bodinya. Dari sih. bodinya. Wah, udah bunyi semua nih mantap. Ya. Oh. Ini satu komplek kedengaran nih. Iya. Tuh. Oh, Tuh sana tuh gacor juga. mantap juga. Ya, gacor tuh. Tuh. Tuh, udah enak itu. Udah nyetel enak tuh Pak. Ya. Enakan yang nyetel lah. Kalau nyetel lebih enak Pak. Iya. Maksudnya beli satu setel gitu. Langsung satu setel. Udah mungkin tinggal nikmatin lah. Iya. Kadang kalau cara satu ekor gitu kan kurang Sip. karena nggak bisa segacor ada temennya Pak. Iya. Kalau ada temennya lah gacor temennya dia. Ada apalagi udah nyetel gitu. Iya. Dia Satu bunyi langsung nyaut itu. Enak Pak. Wih. Langsung on tuh. Baru digantung. Tuh. Ih. Gacoran. Tuh. Duduknya gacor. Tuh. Wih. Wih, mantap tuh. Kacer siap tempur. Berapa duit ini Mas? Ini harga 8,5 Pak. 8,5. Bebas pilih. Full set. Bebas pilih. Ya. Semua Pak. Kacer gacoran. Udah mapan semua Pak kakinya Pak. Gacoran mapan. Harga cukup 8,5 full set. Full
set. Ya, bebas pilih. Volumenya kencang juga tuh. Mantap nih Pak. Ya, Ini sih murah prospekan Pak. prospekan. Iya. Pojok. Model seri F nih Pak. Oh, model seri F. Tapi calon lah. Ya, Ini jagoan saya nih Pak. jagoannya. Saya beliin kandang nih Pak, buat dia nih Pak. Oh, rumah baru nih. Jual. Iya. Apa? Ya, Ntar beli burung dapat sanggar bagus ya Pak. ya, bonus sanggar nih. Buat Rolling Stone. Sanggar rebot, Rolling Stone. Waduh, Saya beliin buat dia sih nih Pak. ya. Tuh, burung gacor. Ekor standar itu, Ini ekornya 17-an. pendek lah Pak, 17-an Pak. Ya, Burung-burung tempur tuh emang nyari yang pendek-pendek. ya, jangan taruh panjang. Tuh. Tapi burung gacor. Baru rapi mabung Pak. Oh, baru rapi mabung. Jagoan saya sih nih Pak. Iya. Rapi mabung nih Pak. Iya. Apa-apa. Oh, tuh. Langsung teriak. Ini berapa duit nih, Mas? Kalau ini harga 2,5 juta Pak. 2.500.000. 2 juta. Iya. Bonus 200. Saya kasih sanggar. kandang saya baru beli nih Pak. bonus sangkar Ebot. ebot. Tuh, Kita searching harganya aja. ya. Harga barunya nih. Tuh, Ebot Rolling Stone nih. Rolling Stone. Oh, tuh, burung gacor. Oh, tuh. Materinya pokoknya YouTube lah Pak. Oh, materinya Tembakannya- si YouTube. Tembakannya panjang-panjang Pak. Ya. Kebun jeruk. Full materi. Bulu baru lagi Pak. Iya. Tuh. Tuh. Harga cukup 2.500.000. Oh tapi ada minusnya Pak, lupa saya Pak. Oh, minus apa aja? Minusnya kukunya nggak ada satu tuh Pak yang depan. Oh, kuku depan. Kalau kuku sih nggak ngaruh ya. Ngaruh. Ya. Ya. Pokoknya volumenya, materinya. Komplit. Oh, is. Waduh. Apa tembakan, Ah. penarian. KTM Pokoknya kinarian komplit. Bawain lagunya tandes semua Pak. Ya. Tuh. 1.500.000. Oh, set tuh dapat kandang ebot Rolling Stone. Baru saya beli ini Pak. Ya. Itu saya. Oh, gila volumenya tuh. Tuh. Biar nggak repot-repot nyari kandang lagi Pak. Udah Iya. saya sediain Pak. Tuh, siap kandangnya, tinggal bawa aja. Sayang Pak kalau langsung dipakai Pak. Makanya saya Taruh dulu, simpan Taruh dulu. dulu, Pak. Iya. Tuh. kalau orangnya mau ada yang burung doang di rumah udah ada kandang ya kan. Ah, ya nggak apa-apa. Sama cuma nyediain ya Pak. Iya betul. Biar nggak Pokoknya bebas. bebas. Ya, sesuai pembelinya. Mau full set apa mau burja? Iya. Kalau burung mah jangan ditanya lah. Ya, udah jaminan gacor. Kategori lah, volumenya dapat, Iya. materinya dapat. Oke. Kalau yang nyari ekor-ekor panjang ya ini nggak masuk lah Pak. Iya. Ini mah tipe-tipe burung-burung tarung ya ekornya pendek-pendek. Ya, jangan terlalu panjang kalau buat kontes. Lanjut, ini penampakan beo. Beo ngomong Pak. Beo ngomong. Beo ngomong. Ah, Ini kondisinya burung masih muda ya Pak. ya masih muda. Kakinya belum Deker dia. deker, Ya, bulunya mulus, ya, kondisi dulu. bodinya gede Pak. Iya. Mantap nih Pak. Ini sih kayak beo Medan. Iya. Bodinya ketak. Udah ada berapa kata nih, Mas? Ini assalamualaikum bisa. Ah. Terus wow. Mau ngomong kerennya masih keselak kali Pak. Oh gitu. Jadi Masih nyangkut di leher. manggil cewek juga tuh bisa. Oh, manggil Pak. cewek. Cewek jelas tuh. Cewek Ah. gitu. Oh gitu. Terus apa lagi ya? Siulan cewek. Ah, siulan cewek. Ya, Ada siulan juga. manggil cewek. Burungnya jinak. Pagi Pak, itu ada. Oh, ada pagi juga. Pagi, Pak. Ya banyak lah Pak. Yang saya udah denger sih itu Pak. Ya. Cuma lebih jelasnya ntar
saya videoin lagi. Oke. Biar enak Pak. Iya. Jelas kata-katanya Pak. Ya betul. Harganya berapa nih Mas? Kalau yang udah bisa ngomong berapa kata ini harga 5 juta Pak. 5 juta full set. Full set Pak. Ya. Bio juga nggak terlalu tua. Wah, masih bisa diajarin kali Pak. Ya masih bisa dilatih. Masih muda nih Pak. Ya yang penting latihnya telaten. Telaten Pak. Iya. Kalau bisa malah lebih bagus diajarin sama orangnya langsung Pak. Iya. Jadi, yang ngerawatnya itu yang latih ya. Kadang kan ada orang yang pakai speaker Pak. Iya. Nggak bisa jelas Pak dia ngomong. Kurang bagus. Kurang Kalau pakai speaker harus langsung dari orang. Jadi bayar orang nih Pak. Nah, seharian buat ngomong sama Beo Pak. Iya. Sampai keluar busa tuh Pak yang ngomong. Jadi seharian suruh di depan Beo terus ngomong bayar sehari cepet kali Pak ya. Ntar dikira itu orang stres. Jadi lebih bagus sih yang ngajarin dari orang yang langsung Pak. Iya. Dari speaker emang kurang bagus ya. Kadang kurang jelas sih. Katanya kurang jelas juga ya, ngomongnya. Ini baru datang atau gimana? Baru datang Pak. Oh baru jadi datang. Makanya yang denger dikit tadi. Iya. Ini udah berapa kata? Udah lumayan banyak nih Pak. Iya. Wih. Tembakannya panjang juga tuh. Waduh. Wah udah mulai mulus nih Pak. Udah mulai on nih Pak. Oh. Emang kemarin habis mabung? Habis mabung Pak. Tuh. Bumbunya udah mulai mulus, enak. Iya. Ini model-model jam truk ini Pak. Iya. Sedang ini Pak. Jam truk gacoran. Gacoran ya. Iya. Berapa duit ini Mas? Ini 1,4 Pak. 1.400.000 full set. Full set Pak. Kandangnya bot. Tuh. Bot Pak. Ntar coba saya taruh pasar lagi Pak. Biar saya enak pasti. Ini resiskin double dirot. Ini gacoran ya Mas ya? Iya baru nyampe juga Pak. Oh baru nyampe juga. Iya. Berapa duit ini Mas? Dari warnanya sih udah mapan Pak. Ya burung udah mapan. Udah oranye udah matang gitu. Ya. Udah mapan gini bisa udah gacor ya. Nah pasti bunyi lah Pak. Burung ini kan gampang bunyinya. Gampang bunyi ya. Iya. Apalagi ada yang ceweknya. Iya. Lebih kepancing dia. Iya. Berapa duit nih? Kalau ini di angka berapa ya Pak? 500 lah Pak. Apa-apa lah Pak. 500.000. Iya. Oh, harga murah meriah tuh. 500.000. Iya Pak. Jual cepat. Full set lagi. Iya. Aduh. Bonus kandang. Bonus kandang. Tuh. Warnanya udah oranye mateng. Iya. Beranjangan. Itu jambulnya tuh. Ini beranjangan apa nih Mas? Ini Javanica Pak. Oh Javanica. Iya. Oh ini tuh. Oh jambulnya paten nih Pak. Iya. Deketin aja Pak, apa Pak? Burungnya jenek. Oh tuh. Jambulnya tuh kayak mahkota tuh. Iya. Tegak tuh. Paten nih Pak. Iya. Ini burung udah gacor atau udah gimana? Gacor Pak. Oh gacoran. Gacor, udah ngeleper juga. Udah ngeleper. Pokoknya materinya udah se-YouTube. Ya. Oh, kalau Javanica dia bodinya gede juga ya. Bodinya gede, jambul, beda ya. Oh tuh, wis. Tuh. Kayaknya vector burungnya tuh. Waduh, gantengnya. Ya. Kayak Jeffrey Nicole Pak. Ya, beda jauh sama yang parva ya. Iya jauh lah. Ya. Ini berapa duit nih? Kalau ini sih gacoran harga 8 juta Pak. Gacoran 8 juta. 8 juta. Ya, berantakan Javanica. Kandangnya bagus ya Pak. Ya bagus. Dari Jepara nih Pak, Kuma. Oh dari Jepara. Halus banyak. Ya, Kuma Jaya. Jepara Jawa Tengah sih Pak. Jawa Tengah. Oh Jepara Jawa Tengah. Oh iya. Kayunya kayu bagus. Ya, bagus halus, tuh. jati. Ya. Volumenya ya Pak. Iya. Mantap ya. Beranjangan Javanica, gacoran. Javanica. Wih, gila volumenya tuh. Tembus tuh. Wih.
Javanica konslet ya Pak. Javanica konslet. Memang beda ya suaranya sama yang Parva ya. Jauh lah Pak. Ya. Waduh. Materinya waduh. Komplit di YouTube. Komplit Pak ini. Itu. Gerejaan. Ah. Tuh lagi gerejaan tuh Pak. Iya. Kenarian. Materi kinari. Atem. Ateman. Komplit. Dar tuh. Volumenya itu loh. Volumenya ya. Siap Pak. Ya. Ini ringnya ring Ezat Pak. Ring Ezat. Ring Ezat. Ezat. Dari Jawa Pak. Dari Jawa. Loh. Asli Javanica nih Pak. Ya. Jambunya, bodinya ya Pak. Ya. Ya, Pak. Ya. Ya harga nggak bohong lah Pak. Iya, ada harga, ada kualitas. Benar-benar konslet ini burung tuh. Ini sama kencengnya sama kali Pak. Iya. Mantap Pak. Ya, padahal burungnya kalah kecil sama kalah body iya. Tapi suara nggak kalah dia. Kalah Pak. Tuh. Non-stop tuh. Ini walaupun badai tuh, anginnya kencang banget tuh. Ya. Tapi tetap aja gacor tuh. Tuh, Tapi ya harganya malam yang Jawa ya Pak. Iya, iya malam yang Jawa. Soalnya burungnya langka sih. Langka Pak Ya, ya. jarang ada. 3 kali lipatnya berarti Pak. Iya, 3 kali lipat. Itu udah ngeleper tuh. Satu pasang Pak. Nih. Ini ternakan semua Pak. Oh, ternakan semua. Ternakan, jinak semua. Oh iya, jinak. Oh, jinak semua. Ya. Kalau yang mau ternak. Tuh. Kacau tuh. Tenteng aja bunyi. Tenteng bunyi Pak. Ya. Burung ternak semua Pak. Kalau yang mau ternak mah mending yang ternak ini Pak. Iya. Pak. Lebih gampang kalau yang Iya. ternakan daripada yang muda hutan tuh. Ini mah tinggal masuk kandang ternak tuh ya. Iya. Pasti langsung kawin tuh. Udah ngeleper semua, udah siap semua. Ini jinak sama Pak. Oh iya. Ini yang betina. Betinanya. Ya. Urut nih Pak. Cuma kalau betinanya agak botak dikit tuh. Agak botak dikit kepalanya. Ya. Kalau jantan mulus. Biar jadi bang berjalan nih Pak. Ya. Ini kalau udah masuk kandang ternak udah jadi mesin ATM itu. Iya. Satu pasang berapa duit nih Mas?
Ini satu pasang saya kasih 9 juta Pak. 9 juta satu pasang. Satu pasang. Ternak semua nih Pak ya. Ya, ternakan. Dan yang muda hutan. Burung gacor, Gacor jinak. semua, jinak. Ya. Dua-duanya jinak. Ya. Jantannya jinak, betinanya jinak. Ya, dua-duanya jinak. Tuh, diketracking juga mau. Ya. Itu. Bodinya juga gede tuh. Gede Pak. Ya. Jantannya gede nih Pak. Ya, jual Lebih pasangan. saya kasih murah Pak. Ya. Nggak apa-apa, ntar sepasang harga sekian malah bisa nego Pak. Ya, masih bisa nego. Iya, saya kasih murah Pak. Udah siapan tuh gacor. Cuma 9 juta satu pasang. Iya, ternakan semua lagi Pak. Kalau yang ternakan bahan masih 4 jutaan nih. 4 jutaan Pak. Iya. Ini 4 udah jutaan, gacor. pas tengah udah ini gacor. Iya, udah dapat Pasang pasang. lagi, Pak. Iya. Ya, harga gampang lah Pak, tinggal kontak-kontak aja Pak. Iya. Masih bisa diatur. Iya Pak. Pokoknya langsung kontak-kontak aja. Ini tipe gacoran. Tipe gacoran Pak, jinak Pak. Burung Baru jinak. datang aja nih Pak dari Bogor nih Pak. Oh, baru datang dari Iya. Bogor. Masih Burungnya jinak. masih galau nih Pak. Ya, Tapi gacor nih Pak. gacor ya. Oh, mantep nih Pak. Nurut dari anakan nih Pak. Oh, dari anakan. Berapa ini Mas? Ini harga 500 Pak. 500.000. Full Full set. set Pak. Kandangnya bagus, Ya, Kak. imut nih Pak. Nanya imut-imut. Burungnya juga imut-imut. Iya. Tuh. Si bau gacoran. Kinaris Star Blue gacoran. Lu gacoran Pak. Ya. Itu bodinya gede ya. Bodinya gede Pak. Ya. Mantap nih Pak. Udah kayak AF itu. Iya. Kepalanya barong gitu Pak. Ya. Berapa duit ini Mas? Kalau ini harga 400 Pak. 400.000. 400.000 Full full set set. Pak. Gacor Pak. Ya gacor.